Kini among lugar na punog mananagat. Istoryahan ko kamo dili sayon nilang gibuhat. Makigaway sa balod perting tugnawa sa lawod. Dagan ko og kaila nagantos kay nagkalisod. Makadawi lang ginagmay dako na nangakalipay sa ilang mga pamilya aron lang makalahutay nya na ay uban diha nga kaminusan lang mi. Wala man sad nako nagikaulaw nga pobre mi. Lumad kong taga baybay di na angay i-deny. Diri ko nagsugod og diri na ko mamatay. Wala nay makapalaay kay busog na miskalipay. Maumbisa gasa ko padong dala na kong garbo sa baybay. Tunga simana sa lawod manguwa lang og isda. Dili pa gyud masiguro nga naa sila'y kuha na ay ubanon ilang anak padong slahod aron matabangan ng ginikanang nagkalisod. Dirira na sa baybay nimo makitaan. Dirira na sa baybay nimo madunggan. Dirira na sa baybay nimo masayran pero nagpadayon gyapon mi